sawv ntxov na, cov niam cov txiv cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus na. Hnub no wb los mus tsev no na, wb los txog ntawm chaw saib ntawm Paj Txas no sawv ntxov no ces ntuj los nag loj loj tas zog na. Wb ho los txog tsheb 5 moos sawv ntxov ces tsheb yuav tawm pais na. Nag loj tiag tiag li lauj. Caij lub tsheb no na, lub ntawm no na, lub wb yuav mus tsev os. Nag ces loj tiag tiag li. Tus coj Paj Txas na, tus mus dab xais no. Nag loj tiag tiag, nag ces kev npo xwb na tam sim no. Ces no yog 5 moos sawv kaj ntug na. Tam sim no ces wb twb los yuav txog peb zos lawm na. Thaij cov nras liaj no rau peb sawv daws tau saib os. Peb teb chaws no ces tiaj tiaj zoo li no xwb. Tej liaj tej teb ces tej nras liaj ces tam sim no ces peb cov niam txiv tub twb los txog ntawm peb lub zos lawm na. Tab tom yuav txog ntawm tab laj Thoob Laj Mis os. Twb yog los los nag pom tsis tseeb li nej sawv daws lam tsis nrog wb, caum nrog wb saib os. Yog tab laj Thoob Laj Mis na, ntawm no na. Los nag ces neeg twb tsis tau tuaj qhib hab li os. Tam sim no ces wb los txog ntawm tab laj Muaj Txiv Tsawb na. Los nag lawm twb tsis tau tuaj qhib hab li thiab os. Pib. Los txog ntxov tiag. Tus nram no yog kuv niam na. Kuv niam Muaj Txiv Tsawb. Tus no yog kuv niam os. Los txog mas ntuj los nag loj tiag tiag li os. Los txog tsev na, ntawm no ces yog niam lawv tuaj muag txiv tsawb tej, muag tej ub tej no ntawm ntug kev. Caij lub tsheb no los xwb os. Ntuj los nag ces wb tsis tau kev nres tom tab laj ces wb los nres puag tom no, niam muag txiv tsawb puag tom ntug zos tom no. Ntawm no lawv ua ib lub tab laj muag txiv tsawb os, tab sis los los nag, neeg ho tsis tau tuaj qhib ces niam thiaj tuaj qhib xwb. Ces wb thiaj los nyob ntawm niam ntawm no. No, peb lub zos nyob rau yav puag tom no lawm, ntawm no ces yog nws yog qhov av Hoo Hias. Sab nram no ces yog Hoo Hias ces lawv thiaj li hais tias pem no xeem dav ces kom niam lawv tuaj ua ib leeg lub tab laj muag khoom tej ces niam lawv thiaj tuaj ua tab laj muag txiv tsawb, muag ub muag no, cov txiv tsawb no mas ntxim qab li na. No ces peb los nyob nyob ntawm niam nkawd lub tab laj tsawb no nag tu lawm thiab, ces peb ho yuav rov qab mus sawv kev mus pem tsev na. Es nej ho nrog peb mus pem tsev thiab, mus saib tsev na cov phooj ywg. Peb ho mus ko taw mus txoj kev lav no lawm sab nraud. Peb cov me nyuam ces tuaj kawm ntawv lub yam no xwb na. Lawv kuj cog tau ib co ntoo no rau zoo nkauj tas zog. Pheej, lwm hnub koj loj koj puas tuaj kawm ntawv no? Es koj tsis kawm koj kawm qhov twg? Koj tsis paub. Tag no peb lub Pab Kaj Dis no ces peb lub zos no yog lub zos Hmoob cov neeg coob tshaj plaws na thiab hoo hias loj tshaj plaws. Cov neeg yog muaj 1000 tawm leej, ho peb lub zos no muaj 1308 na. Loj ib yam cov hoo hias mas thawj nyoos kiag lawm lub hias no. Pab tsuag tsuag me tub. Tam sim no ces peb los txog tsev lawm nawb. Lub tsev ntawm no yog kuv txiv thiab kuv niam nkawd lub os. Ho wb lub ces nyob rau sab tod na. Nyob tsev xwb tais. Noj mis os. Tus no yog kuv tus yawm yij thiab tus muam nkawd tus ntxhais na tus no. Tus no yog kuv tus tub nrab. Tsev los wb pais ntev hnub ces nplooj hmab nplooj ntoos zeeg zeeg rau wb lub tsev tas zog. Tso ob tug nyuam yaus nyob ces nkawd tsis tau luag ces nkawd pais nrog niam lawv pw no ces tib si los pw tom tsev no. Cas neb tsis theb tej no li? No thaij rau nej cov phooj ywg tau saib nawb. Lub tsev ces ua li no nyob xwb os. Tag kis no ces wb los wb tshaib tshaib plab ces wb hu tias kom wb tus ntxhais ua tshais tos wb no ces nws twb ua tshais tos wb na. Me ntxhais koj ua lawv tshais los? Tus no yog kuv tus ntxhais hlob, twb muaj 12 xyoos no na, nws twb txawj txawj ua hauj lwm tuaj ua tshais ua hmo tej no. Pem no ces pem wb lub tsev loj, wb lam ua li no nyob xwb. Li no nyob los nram qhov rooj. Hauv no ces yog chav wb pw hauv na. Ua lub tsev me me no nyob xwb os. Tag kis no ces wb kuj los txog tsev lawm thiab. Ces niam nkawd kuj tua tau ob peb tug qaib thiab ces wb ho noj tsis tag, wb los txog tsev wb nqa tau ib tug los rau peb cov niam txiv tub ua tshais noj na. Tus no yog kuv tus ntxhais, tus ntxhais hlob tus no. Tus tom no yog tus yawm yij tus ntxhais. Ho kuv ob tug tub ces los txog ces zoo siab ces sib yaum pais yug nyuj na, ces peb noj ib pliag mam tseg rau nkawd na.